Tallinna munitsipaalpolitsei viis eelmisel aastal läbi 37 väärteomenetlust, mille põhjuseks oli koerte ja kasside eeskirja rikkumine. Kaebusi selle kohta, et koerad jooksevad laste väljakutel ja tänavatel ilma rihmata, tuleb pidevalt. Probleemid koertega algavad tihti omanike teadmatusest ning seetõttu pakutakse pilootprojekti raames karistuse alternatiivina võimalust läbida spetsiaalselt koeraomanikele loodud koolitus. Me selgitame nendele koeraomanikele, milliseid ohtusid võib siis nende normide rikkumine endaga kaasa tuua. Et mis võib juhtuda, kui koer rihmast lahti on või mis võib juhtuda olukordades, kus koer peaks suukorvi kandma, aga ta seda ei tee. Tulemusena siis tahaks vältida selliseid traagilisi õnnetusi, nagu meil siin eelmine aasta aset leidsid, mitte küll Tallinnas, aga. Koera omanike koolitavad Sisekaitse Akadeemia teenistuskoerte koolituskeskuse eksperdid. Tallinnas on tänase seisuga lemmiklooma registrisse kantud 40 778 koera. Inimesed hakkasid märgatavalt rohkem koeri võtma just korona ajal, kuid väga paljud ei jõua oma lemmikuga paraku koerte kooli. Kui aga koer on juba täisealine, siis kas üldse on veel võimalik talle põhitõdesid selgeks õpetada? Kui on selline koer, kellega peremees ei ole hakkama saanud ja kus on mingid probleemid, siis juhul kui see peremees läheb kuhugi saama lisateadmisi ja ta on motiveeritud seda ka koerale edasi andma ja oskab seda anda, siis seal ei ole väga nagu vanuse teema, et selle koera saab kindlasti nagu toimima. Et see ei ole mitte koera vanusega haakuv teema, aga see on koera peremehega haakuv teema. Enamasti ennetustöö on kindlasti mõtekam ja kuigi sellisel puhul on see juba mingisuguse asja tagajärg, siis ma arvan, et iga koera koolitus, kui selline on ainult positiivne lükke ja eelkõige ka omaniku koolitus, et edaspidi selliseid probleeme vältida. Kuigi valdavalt ollakse Euroopa riikides linnapildis koerasõbralikumad kui Eestis, on seal ka koerte treenituse tase kõrgem ja karmimad reeglid koera omanikele. Eestis on koerte ja kasside pidamise eeskirjade rikkumise eest maksimaalselt võimalik trahvida 800 euroga.